Good morning, Simple Pips. Simple Jong po. Ngayong araw magluluto tayo ng Manila clams. Ito yun, oh. Okay, mag-gisa na tayo, Pips. Ginger. Sa'yo lang kung anong unahin mo. Sibuyas. Garlic. Chili. Ang panghang. Para may kagat. Okay, Pips, ito yung clams natin. Malinis na yan. Cooking wine. Patis. Vinegar. Pepper. Grass. Swabe na, Pips. Tatlong sili. I love you. From Simple Jong. Pag bumuka na daw ang bulaklak, pwede na. Oh, iyan, oh. Pag bumuka ka na, kainin na. Aba, ano pang hinihintay natin? Tikman na. Ito yun, oh. Manila clam, sabaw muna. As always, sabaw pa lang. Swabe na.